e te iwi nau mai hoki mai anō mo tēnei kaupapa me ki ko Waiata Joy, I runga I te reo irirangi o Ngāti Hine FM, me tō mātou pukamata o hātea, me te marae hoki o Pēhi Auri. Nei anō ahau ko Joby e mihi nei, e tangi nei, e Waiata nei ki a koto kato, nau mai, hoki mai, Waiata mai. O kia ora whānau, mō taku he, ko tai tōmuri mai, engari ko tai mai. So yes, we're a little bit late today, but yeah, we're into it anyway. All right, our first song for tonight. Just welcome back, everybody. It's been a bit of a hard out week this week. Of course, the Aucklanders were released out, and I've seen a few of the cuzzies. Last night we had a bit of a 21st for my nephew, Isaac, Kake, Noel, and a bit of a 70th for my auntie too. Oh, here it comes. Ka pai. Tēnā koutou te iwi. Ka wai? Oh, ko Hulk Smash I te rangi nei. Tēnā koe e te Hulk Smash. Ka pai, mingia tiki te iwi. Tēnā koutou. Hea tō tātou Waiata. Ka Waiata. Ka Waiata he himene. E pai ana te tamaiti nei ki tēnei Waiata. Ka Waiata. Kia Maria. I nei whaka. Whakamea mai, e whare tanga hata. I ne purotu, I ne ngakau, I ne rani marie. Ko te whaea, o te whaea, o te hea, o te o. Ka Waiata mai. Ka Waiata, kia Maria, I nei whaka, whakamea tia mai, e whare tanga ta. Mai te rakuraku. I ne purotu, I ne ngako, I ne rangi marie, rangi marie, ko te whaea, ko te whaea, o te ao, o te ao, ko te whaea, o te whaea, ko te whaea, o te ao, o te ao. Ka pai he momo Waiata, Katorika, mō te whaia te ao ko Mary, whose birthday's going to be on Saturday. Ko Jesus, ne, Iku Kraiti. He Waiata mo tōna mama, tēnei Waiata, ko ia te whaia o te ao. Te mama, o te ao, ko wai tō mama? Kukaya, ka pai. Oh, well, second time thing. Twinkle. You want Twinkle Twinkle? Oh, I need. After this one, we'll sing one more time and then we'll sing Twinkle Twinkle as our little break. Ka pai. Ka Waiata, every song twice. Ka Waiata. Ta Waiata, kia Maria, I nei whaka, whakamea tia mai, e whare tanga ta. Kei e te piki. Oh, mapi. I ne purotu, I ne ngako, I ne rangi marie, rangi marie, ko te whaea, ko te whaea, o te ao, o te ao. Ka Waiata, ka Waiata, kia Maria, I nei
e whare tākota, whare tāhata. I ne purotu, I ne ngako, I ne rangi mari e. O te whaea, o te whaea, o te hea, o te hea, o te whaea, o te whaea, o te hea, o te hea. Tauta, hoki mai to sing your Twinkle Twinkle. Twinkle Twinkle, haere mai, haere mai. Twinkle Twinkle. Good evening. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Every song twice. So twinkle, twinkle anō. Me tiro hia ki ngā whetū, hea te he whetū. Hea te ngā stars, ne? Ka pai, hea he hoa mō ngā whetū. Ko te mā. Te marama. Ai, marama nui. I te pōna ko rākau nui. Twinkle, twinkle, toro wha. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Pukara, ka pai. Kato tata waita. Let's sing some of the old songs that we've been singing through already. Ka pai, let's try Ka Waiata. Oh, we already sang Ka Waiata. Ka pioi. Ka pioi e tō uaroha au kai ngā. E hoki mai rā, kia ki te atu tō iwi e rotaro tāna, e kataka tāna mai rā. Pukana whetero mai, te ihia o mātua. Kia ki te atu anō, i tō atahua e kanapara. Pupuhi ai e te hau, ka pohi a kuro mata. Ka pioi e tō aroha au kai ngā. E hoki mai rā, kia ki te atu tō iwi e rotaro tāna, e tōtaka tāna mai rā. Raua he rau, a whetero mai te ihia o mātua. Kia ki te atu anō, i tō atahua e kanapara. Pupuhi ai e te hau, ka pohi a koe mata. Ka pioi e tō uaroha au kai ngā. Ka pioi e tō uaroha au kai ngā. Ia wehu. Ka pai, the song talks about whānau returning home, and of course I've had my boys come back, one from Wellington, one from Matamata, and last night was the first time we were all together. So it's been a little while with everything going on with the COVID, and I know it's the same situation happening with whānau all over Aotearoa, finally getting to see their sons and daughters, nieces and nephews,
their partners, all of that. So kia kaha whānau, pai tiki te whānau katoa. Kia harikoa te ngākau. Of course, happy hearts. All right, kapi oi oi, ano. Kapi oi oi e tō aroha au kai ngā. E hoki mai rā, ka ki te atu tō iwi e rotaro tāna, e kataka tāna mai rā. Tukana whetero mai, te ihi ao matua. Kia ki te atu anō, i tō atahua e kanawara. Pupuhi ai e te hau ka pohi atu i mata. Kapi oi e tō aroha o kai ngā. E hoki mai rā, ka ki te atu tō iwi e rotaro tāna, e kataka tāna mai rā. Tukana whetero mai, te ihi ao mātua. Kia ki te atu anō, i tō atahua e kanawara. Pupuhi ai e te hau ka pohi atu mata. Kapi oi e tō aroha o kai ngā. Kapi oi tō aroha o kai ngā ana. Hei aue hui. Cool thing about singing all these songs that if they rereke where you sing them, kei te pai. That tēnā te pai o te ngā waiata Māori. It could be different just around the corner. It's just like ngā rerenga kōrero. Ahua rite, engari rereke. A little bit the same, but just that little bit different. Sometimes it's location, sometimes it's dialect, all of those types of things. So kapai, awesome, kapi oi oi. The next song I wanted to sing was Kotahi Kapua, a song by Hirini Melbourne that talks about the cycle of the water. Of course, a cloud collecting in the sky, releasing rain, falling to the ground, then being dried up and soaked back up into the sky, creating the cycle of the water. Kotahi Kapua. Kotahi kapua ki te rangi, he marangai, ki te whenua. Kotahi kapua ki te rangi, he marangai, ki te whenua. Wa whiti tera ki tua o ka urangi. E kore koe e ngaro, tō kure o rangatia. Kotahi kapua ki te rangi, he marangai, ki te whenua. Kotahi kapua ki te rangi, he marangai, ki te whenua. Wa whiti tera ki tua o ka urangi. Ke kore koe ngaro, tō kure o rangatia.
kure o rangati ra. Of course, those last two lines there talk of not letting our language die away, our chiefly language that is above all, te reo rangatira. So kia kaha, kia mau, kia au. Ko tahi kapua, check these songs out by Hirini Melbourne, all online, super songs. Te maha o ngā waiata e pāna ki te tai awa, all of the waiata to do with nature. Ko tahi kapua, e rangi, e marangai, te whenua, ko tahi kapua, ki te rangi, e marangai, ki te whenua, ka whiti te rā, ki tua o ka hurangi. Kia kore koe ngaro, kia kore koe ngaro, tōku re o rangatira. Ko tahi kapua, ki te rangi, e marangai, ki te whenua. Ko tahi kapua, ki te rangi, e marangai, ki te whenua. Ka whiti te rā, ki tua o ka hurangi. Kia kore koe ngaro, tōku re o rangatira. Tōku re o rangatira. Awesome. Kappa, it's always good to sing songs. Now, I like to say, and one of my friends, she told me, singing 10 minutes a day not only uplifts your own soul, but it those that are around you that are listening to it. And I mean 10 minutes of good singing. So kia kaha tātou. Let's try Mā Te Kahukura. Mā Te Kahukura kārere te manu, nā ngā ururu nei. Kia tai atu koe ki te taumata, whakatau mai rai. Mā te kahukura, mā te kahukura kārere te manu, nā ngā uru nei, kārere koe, re wanga e. Kia tai atu koe ki te taumata, whakatau mai rai. Maua na taku aroha, maua na taku aroha, whaia e inga whetu. Rere tō tika rere pai, rere tō tika rere pai, rere runga rawa rai. Maua na taku aroha, maua na taku aroha, whaia e inga whetu. Rere tō tika rere pai, rere tō tika rere pai,
re rungarawara re tōtika re pa re tōtika re pa re tōtika re pa re rungarawara Of course, this being, as we've spoken before, a momo whaka tauki, he rerenga kōrero, mā te huruhuru ka rere te manu. And of course, when the bird is adorned with the feathers, it's then able to take flight. So kapai, and that flight being a true flight to the highest of highs. And we personify that through lots of things, through education, through achievement, and through life. So kia kaha ki te whakaki tō korowai. Strive to put the feathers on your cloak so that you might fly to the highest of heights. Mā te kaukura. Mā te kaukura ka rere te manu. Mā ngā urune. Ka rere koe. Rere rungarawara. Kia tae atu koe ki te taumata. Wakato mai rai. Mā te kaukura. Mā te kaukura ka rere te manu. Mā ngā urune. Ka rere koe. Rere rungarawara. Kia tae atu koe ki te taumata. Wakato mai rai. Maua na taku aroha. Maua na taku aroha. Whai ake i ngā whetu. Rere tōtika rere pā. Rere rungarawara. Maua na taku aroha. Maua na taku aroha. Whai ake i ngā whetu. Rere tōtika rere pai. Rere rungarawara. Rere tōtika. Rere tōtika rere pai. Rere tōtika rere pai. Rere tōtika rere pai. Rere rungarawara. Mā te kaukura. Awesome song, kapai. Every song, of course, for Waiata Joy, you sing twice, and we sing for the joy and to ako, me ako. So don't just sit there and listen. We're trying to learn the words so that you can take it away and sing them for your own self in situations and in places and events that you might have with your whānau. So kapai te whānau, those that are just joining us for the first time ever, welcome to Waiata Joy. Those that are here all the time, ngā mihi mo te tautoko. Kapai. Christmas songs. Let's try a hard one. Oh, holy night. Oh, holy night. The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. The thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. For
divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night divine. Abu te po, tirambarambaira, te nei te po, a te kai whakaora. E ahara, e aroha po, ore tu mai na koe, e whakatau i au. Atu mana po, o te ao katoa, ua waitia, ata ko te ao. Whahanuia, ina te reo ana hera, te po, ai te po, ta pura ka, te ao mara ka, ka pai, Oh Holy Night, super song. So kia kaha, we'll sing that through one more time, both the English version and the Māori version. So kia kaha ki te waiata, if you know this song, it's one of those super songs that will be on the, on the carols that come up. I know there's a big night out at Tutukaka tonight. So mihi to all those kaupapa that are still going on. Aha ko te aha. Oh Holy Night, special songs for Christmas. Oh holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till he appeared, and the soul felt its worth. The thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angel voices, oh night divine, oh night when Christ was born, oh night divine, oh night divine. Apu te po, tiramarama, ira te nei te po, a te kai whakaora. E ahara, e aroha po, ore tu mai ra koe, e whakatau i au. Atu mana po, o te ao katoa, ua waitia, ata ko te ao. Whakanuia, ki ngā reo ana hera, tapu te po, ai
o ta pura pa e a marapa Kapai. And Mum's written a little bit of a kōrero up there about Holy Night, also known as Ko Te Koe Te Nil, as a well-known Christmas carol originally based on a French language poem by somebody written in 1843, with the first line, Midnight Christmas is the solemn hour. Wow. The composer, Adolf, not Hitler, Adolf Adam, set the music in 1847. The English version, John Sullivan, Dwight, Tonight, Us. The carol reflects on the birth of Jesus as humanity's redemption. Wow. All of this for one awesome song. So, kia kaha ki te waiata e nei waiata. What's another one? Ta anu te po. Do I know that one? Te po, ta te po, marino, marama, o te whaia me te tama. Mati ko ta purawa. Oi mai I te mari. Yeah. Oi mai I te mari. Tapu te po. Marino, Marino, Marapa, o te whaia me te tama. You already know the English words. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Kia ora the pepa whānau, te rina, tēnā koe. Merikiri me te kia koutou hoki. All my whānau in Sydney over there, a te hunga waka whānau, Nana, everybody, love you fellas, miss you, wish we could be there, never know. Okay, every song twice. Ka pai. Tapu te po. Oh, not even. Ahangu te po. Ahangu te po. Tapu te po. Marino, Marama, o te whaia me
te mari. Silent night. Silent night. Holy night. All is calm. All is bright. Round young virgin, Father and Child. Holy infant, so tender and mild. Sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Kapai, yes, definitely everybody out there have a safe and fun Christmas and New Year's. Be good. Look out for look out for each other. Take cognizance of all the safety precautions that you need to do. Make sure you've got your pass thing. Make sure you've got all of those stuff to get you going and have a good Christmas. Cool. It's another Christmas song. Oh, I've run out of Christmas songs. Oh, can't think of any off the top of my mind. Anyone know one? No, there's no one here, so I'm talking to myself. Come on. Awesome. Let's just sing a couple more songs and then we'll sign off for tonight. But thank you, everybody. We've got one more next Tuesday and we'll have a bit of a Christmas special. So this week I'll record the whānau singing some Christmas carols and we'll come back again, hopefully with more than just two. Let's try some of my favourite songs to finish off with. I'm going to sing the song Mo Te Kohanga Reo. Kaka mauria atu o koutou tamariki ki te kohanga reo, ke rere he oranga mo te iwi katoa. Bring your kids to kohanga, and there's a life force for energy. Kia ora nena. Love you heaps. Merry Christmas. Tua tupura e oranga. O te iwi taori a te matua I te tangi e arai te kohana no reira mauia mai a tamariki ki te kohare. Kua tupura e oranga mo te iwi tahari ma te matua I te nani e arai te kohanga no reira mauia mai a tamariki ki te kohanga reo. No reira mauia mai a tamariki ki te kohanga reo. Ka pai, can't stress it more. Bring your kids to kohanga reo, kei reire he oranga, and mā te whānau ki arihi. And ko te kaupapa, ko te reo. Mo te reo te take, mo ngā mokopuna te take. And of course, the kaupapa is our language and our tamariki. Let's take it up. Kua tupura toru whai. Kua tupura e oranga o te iwi. They call them Maori. Ma
mai Tata mariki Ki te kohanga riu Kua tukura Kua tukura e ioranga O te iwi Mahari uo Ma te matua I te rangi E ana ai Te kohanga Koreira Mauria mai Whakamariki Ki te kohanga riu Koreira Koreira Mauria mai Whakamariki Ki te kohanga riu Kapai, I'm going to sing some of the top 10. I'll sing the top 2 songs in my book for me, and one of them is Resting Song, and it talks about the rainbow. Whiro, whiro, kara, kara. Ko whai kakariki ki korangi. Mahoe, waipuro, Ahoe wai, poro, poro, oh, Renei matai, o te kahukura. Second verse, Honey Waniwa, Colours of the Rainbow. Whiro, whiro, karaka. Ko whai kakariki ki korangi. Mahoe wai poro poro, mahoe wai poro poro, oh, Renei matai o te aniwa niwa. Third verse, tawhana, here we go. Whiro, whiro, karaka. Ko whai kakariki ki korangi. Mahoe wai poro poro, mahoe wai poro poro, oh, Renei ratai o te tawhana. Te mea whakamutunga ko ue Whiro, whiro, karaka. Ko whai kakariki ki korangi. Mahoe wai poro poro, mahoe wai poro poro, oh, Renei matai o te uenu. Kahukura, aniwa niwa, tawhana, uenu uku, he aha, tua. E momo waiata, mo te rangi aniwa, te tawhana, te kahukura, me te uenuku. Of course, the song speaks of the colours of the rainbow. So kia kaha te taonga te whakarongo. You'll know more than what you think you know, some people out there. So ka pai, every song twice. This song, super song, I call this the resting song. Kia kaha te waiata. Whiro, whiro, tui. Whiro, whiro, kara, ka. Ko whai kakariki ki korangi. Mahoe wai poro poro, mahoe wai poro poro, oh, Renei matai o te kahukura. Aniwa niwa, whiro whiro tui, whiro whiro ka.
All the rainbow kids up in Kaitaia, aniwaniwa, te kura. Pero, karaka. Ko whai, kakariki korani. Mahoe wai, poro, wo. Wenei atai o te tawhana. Ask first, who and tuku kia kaha. Pero, karaka. Ko whai kakariki ki korani. Mahoe wai poro. Mahoe wai poro. Koe nei ngātai o te uenu. Ka hukura aniwaniwa, ka whana uenu e Ka pai. I'm going to sing one more song and then do the normal sign-offs. The song is my number one song of all songs at the moment and has been for a little while. This song is called Aue Te Aroha Kia Hau. Aue toru wha, Aue Te Aroha Kia Hau. Aue e te iwi e. Ora hui hope, hui ha. E te iwi Māori puriti a kia mau. Utai na ki runga I te waka o te oraka. Oea ai ki te tauranga. O te kupu a te kai whakaora. E tino aroha. Ora hui ha, wete ki atu kaururua, e te ungai, e mama e anaka, mai ai ia hau. E te iwi whakarongo, e te iwi whakarongo a kera, usia mama, ki te reo e karanga mai nei, ora hui ha. Ai aki a mau te kutaitanga, e mea tahere ta te rangi mari e kia maha, uai te rongo pai. Kia maha, uai te rongo pai. Ora hope, ha. I always like to tell you to check it out online. Watch St. Joe's Māori Girls sing this song. Oh, pāre ka reka te reo. Just their every song that they sing actually. So check them all out. It's a bit of a marangahau for everyone here. Don't just watch these songs, learn them, and teach our tamariki. Kia rere pai te reo, kia rere ora, and then a tōna wā, they'll be just like me. This is how I learned. Ka pai. Same song. This time we'll sing it through twice. I think I did a Maori job and sang it once. Ka pai. Aue toru wha, aue te aroha ia hau. Aue e te iwi e. Ora hui ha, e te iwi Māori puriti a kia mau. Utai na ki runga I te waka o te oraka. Tauranga, tarebe. Ko te kupu a te kai whakaora. E tino aroha. Ora hui ho. Wete ki atu kaurua. E te ungai, e mama e anaka. Mai ai ia hau. E te iwi whakarongo, e
e te iwi whakarongo ake rā. Oh, te rea e karanga mai nei. Ora hui, hui, hui ho, whai aki a mau te kotai tanga, e mea pai here nā te rangi mani e kia mā, uai te rongo pai. Au e te aroha, au e te aroha ia au. Aue, e te iwi e. Ora hui, hui, hui ho. E te iwi mahori puriti a kia mau. Utai ngaki runga i te waka o te oraka. Oia ai ki te tauranga. O te kuku, a te kai whakaora. Oh, e tino aroha. Ora hui, hui, ha. Wete ki atu ngā urua. E te ungai, e mamai ana a. Umai ai ia hau. E te iwi whakaroa. E te iwi whakarongo ake rā. Ki te rea e karanga mai nei. Ora hui, hui, hui ho. Whai aki a mau te kotahi tanga. E mea pai here tā te rangi mari e kia mā. Uai te rongo pā. Kia mā. Uai te rongo pā. Ora hui. And of course, the reason for the season is really that. Kia mau ki te rongopai. And of course, grab on and hold fast to the good word and the good word that comes from God and from Jesus. So, kia kaha, we all celebrate Christmas this weekend. So be safe, look after each other. Don't go and spend too much money, spend time. Kawe te aroha ki tō whānau. Nei anō te mihi o aroha kia koutou katoa, e are taringa mai kia hau. Waitatahi mai kia hau i tēnei tau. No reira mihi ana. So just be safe out there. And we'll see everybody again one more next Tuesday. And we'll see how Christmas went for us after that. So we've got our normal sign-off. Psalm 121. And then a benediction. And that'll be us for tonight. Kānga. Atu o kanohi ki ngā maunga kei reira te awhina moku mohi hoa te awhina moku o te kaihanga o te rangi me te whenua o te kaihanga o te rangi me te whenua ka ngā tua kanohi ki ngā maunga kei reira te awhina mohi hoa te awhina moku o te kaihanga o te rangi me te whenua o te kaihanga o te rangi, me te whenua. Kia tau, kia tātu katoa, te tawhai o tō tātu ariki ai Ukraiti, me te aroha o te atua, me te whiwhinga taitanga ki te wairua tapu ake tonu atu. Amine. Kia tau, kia tātou.
me te whiwhinga tai tanga, ki te wairua tapu. Kia tau, kia tātou katoa. Kia tau, kia tātou. Te ata whai o tō tātou ri ki aiu karaiti te aroa o te atu me te whiwhinga tai tanga ki te wairua tapu. Me te whiwhinga tai tanga ki te wairua tapu. Ake tonu amine ake tonu nei rā te mihi mutunga kia tātou katoa, e ngā mana, e ngā reo, huri tū, huri rauna, tēnā koutou, Waiata Joy, kia tātou. Boom!